O lama rok bo tai hamliya. Election phuru simi se kok kaham kaham sapai tisiu. Tai wngliya nw da. O gari rok bo khungsa bo laiya. Sabo chuksa kwnaila. O college o tai time mate sogwi mani liya. O lama hamyani bagwi gari rok bo lai suliya. Tai time mate sogwi mani liya. Gari sabo rok tongo kisa. O lama rok tai sela kisa. Lama rok tai lama siba. Muni su jat lama le amo. O, nwng bai thang khamo? Ni ano dara. O, tam beng thang naisa? College thangna phaimani dara, aro bathai tongma ta gari naisingwi. O. O lama rok hamyani bagwi no gari rok susu lai suli na dara yak twi. Gari rok susu lai liyo. Ani bike thangna tongo bo, o lama hamya dara twi no nosto wngwi tabuk chol sima le dara. Nok kiklaijak. O lama rok tei bwsa hamsinai. Bwsa hamsinai dara lama rok dara tei. Bejam swkang college o dara iko. Omtwi kimang ta hai time loss rok sogwi o. Gari bo lai suya, hwnkhe bike bo hamle khe dara. O, chwng hai bigra rokni bagwi hwnkha khe o lama rok tai hamliya nw da. Sawi bo kok nangya. Onek bar ukur kha dara ang application rwkha. Kun manwi kwrwi. Abo ta kong kaham khe pori do bai tha. Dara. Hwnkha khe. Da kong dara, khasi hwnkhe. Hambai, hambai. Uff, o borok bo tamswk jan ler tongkha. Yang bo bo sama marung tongkha ya. Ang bolok lo. Tam ler tong aswk. O parani lama rok hwnkha khe khub kaham ang ba. Lama se haino kwbai mang kong na ble. Kabangwi ler kha ta. Sir, lama ni rang to phaijak. A lama se buphuru bo hai khe chenglainai kisa nwng se sai khna rikha. Khna di. Lama norok cheng di. Kintu ani bagwi 60% norok ma tonnai. Aha, sir. Nini bagwi se 60% khe 40% bai chwng bahai khe samung tangnai? Norok bahai khe samung tang, bum hai khe tamo khai, abo ani nai lab kwrwi. 60% ani party fund o thana nangnai. Hai khe le o lama pokthai norok. 40% bai. Sir. O, nwng o Akhilni bwslai rang kamo? Sir, ang bai thang. Acha, sagar de tamo bai tam bagwi phai kha? Sir, ang o sin kamini lamani tin phaio, lama hamya twi sir, sana bagwi. O, a lama? Sir. A lama bai ekdom pura sanction wngjak sob kisu, abo nwng chinta khai nangya, abo ei koyek din bising samung cheng thang. Sir, omo hai koyek din hwmang hwmang no ko 4-5 bosor kai thangkha sir, tak poito samung kisma khlaijak lama. Are, norok buchiya, abo o koyek din bising wngnai, bising internal onek bepar tongo, bujikha? Sir, norok le kisa kuchuk level ni borok ba, o application kisa narwk rwdi sir. Tam tam application bo? Sir, chini parani lama no chini sinjak oro. Acha. Ar tei kaisa kok, sir, norok vote no chini hamta tongdi sir. Kisa dopha hamkrai bai bo uansuk naidi sir. Thangkha sir. Musuk bwsli Wakhilani bwsla bo ano ha kok kotor kotor sai klangkha. Bo uskang char silo bo. Bujor por jang kha bo. Bo da ano hai khe phwrwngnai mwsa bura no mui chama hai. Lama sinai le, le, le. Takhuk bukhuk rok norok naisigwi naidi, yang ani ukologo belai lama hamya norok nugwi mankha na. Hinkhe mo kami hinkhe chini kami no, chini kami lama, Tokha Hakai para mo kami lama, iko naisik nai norok ayang gari rok lai tongmani swk khe, kosto khe ma lai, naisik naidi. Iko asta lama hamya norok phunukgo nai naidi iko. O jaga o ekdom pura lama hamya phaikha khe norok nugwi mankha na ani shoe rok bo naisik naidi iko. Pura lete peteng thangma kya. Hinkhe ang o lamano twi belai no chajak liya, norok bo kha khlai chajak ya, nwng tongmai khna hinwi. Hinkhe chwng o lamani bagwi kisa khorang twi swlai no, norok support khai di ano, ano norok support khai khe ang belai kheno chajaknai. Hambai jotono. Hey, sir, naigala, a lamani twi nahala, nungko social media o viral khairikha. Tamo? Social media o viral khairikha, nai naigadi. Bo musuk bwsa hai khe bono le manjak phatri na muchung ta ang. Baithang borokni kamini hamkraini bagwi lama hamyani mamphli social media o rwmani nugwi Gangpila sak sak ketaijagwi, jolijagwi baithangno choparnani bagwi kok sahoro. Nwng da o social media o video viral khainai, o lama hamya hinai. Nwng tam sika ba? Ari? Nwng tam sika? Ang bikanang gai kedara marke. Lama hamya ni ang video sagi viral khe rwmani dara ano chaje igi bulai abo. Abro haino him to hospital thalai gana hospital. Bazar, bazar. Uff, o borok bo tamswk jan ler tongkha. Yang bo sama marung tongkha ya. O lama hamya ni bagwi gari rok khungsa phan thana soya. Nang phuru khe gari rok bo haino mang suyo. Ei sai hamsi mo. Ma, bo samani. O lama hamya ni gari rok bo khungsa phan thana kwrwi. Aya. O baithangno sai kamo bahai kha sido. Mana mang khamaya da. Aya, dati himdi. Ang o baithangno sai kamo gari phaikhe thanglai ano. Naidi. O dara gari mankha. Gari mankha? O hakhe tom tom twi di. Iko ang kamli chungna dara kon ke norok. Thik ase, thik ase. Ong lagi kisa. Ang chungna na kana. Ma, aya, ma, ta bisik sangkha. Ma, aya. Ma, aya. Aya, aya. Tam kasa, Khumpui. Khumpui? O Khumpui. Basa diba? Khumpui? O Khumpui, Khumpui. Khumpui, basa de. Tam kha. Tam dar tur lengkha. Tam kha nai phai dai ni masui tam kha. O Khumpui. Khumpui. Lama hamyani bagwi, jorani bising sak hamnogo sogwiyani bagwi tini baithangni bachwi sak kupulung langma chona nangkha. Lamano langma, langmano lama, o kokle kubui se. Tini borokni kamini lama kaham hwnkhe baithangni bachwi sak kupulung langma chona nangla khamu.